viuda hermosa se sentaba a diario a mendigar. Un día cuando menos lo esperaba, vio dos varones que allí iban a orar. Al ver el cojo que junto a él pasaba, su mano extiende en forma de implorar. No salud para su cuerpo quebrantado, pues su esperanza solo estaba en el metal. Pedro le dice al cojo: no tenemos oro ni plata para ofrendar, mas en el nombre de Jesús de Nazaret, ahora mismo te puedes levantar. Al cojo arrodillado en el templo alabando al Salvador, y los que lo vieron implorando creyeron y tuvieron gran temor. Al ver el cojo que junto a él pasaba, su mano extiende en forma de implorar. No salud para su cuerpo quebrantado, esperanza solo estaba en el metal. Las piedras hablarán cuando tú calles, si no dices de Jesús la gran virtud. Testifica en la iglesia y en la calle, y así pagarás con gratitud.